Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Шурӑ вилӗм серепине лекес марччӗ. Канаш хулинче 2 уйӑхра наркопреступленисен шучӗ 4 хут ӳснӗ. Муркашсен ҫӗнӗ спорт лапамӗ пуҫарулӑх укҫи ял таврашӗсене хӑтлӑрах тума пулӑшать. Чӗкеҫ саслӑ пике ентешӗмӗр «Ты супер» кӑларӑма хутшӑнса чӗрӗк финала лекме пултарнӑ. Республикӑра наркотик серепине лекекенсен йышӗ пӗлтӗрхинчен 15% чакнӑ. Лару-тӑрӑва лайӑхлатма профилактика ирттерни, ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарма тӑрӑшни пулӑшнӑ. Наркотик саракансемпе вара малашне те ҫивӗч кӗрешме тивет тесе палӑртрӗҫ правительство ҫуртӗнчи ятарлӑ ларура. Наркотытӑмра преступленисен шучӗ ӳснӗ. Республикӑри шалти ӗҫсен министерстви ку енӗпе пин ытла ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Канаш хулинчи лару-тӑру уйрӑмах ҫивӗч. Чукун ҫул хулинчи 2 уйӑхра наркопреступленисен шучӗ 4 хут ӳснӗ. Хӑрушлӑх ушкӑнӗнче шкул ачисемпе студентсем пулни кулянтарать. Ларура ытларах профилактика тата ресоциализаци, урӑхла каласан наркӑмӑш сиенӗнчен сипленисене тулли пурнӑҫа тавӑрасси пирки калаҫрӗҫ. Шӑпах ку енӗпе ведомствӑсен хутшӑнӑвӗ пӗлтерӗшлӗ. Кашни ҫулах республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсенче вӗренекенсем наркотик тата психикӑна хавшатакан хутӑшсене ӑша яман тесе ятарлӑ тест витӗр тухаҫҫӗ. Усал хутӑшпа алхасакансене тупса палӑртсан специалистсем вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксен усал япаласемпе алхасма вӑхӑт пулмалла мар терӗ. Вӗсене спорта явӑҫтармалла, вӗренӳ учрежденийӗсенче кружоксем ытларах пулмалла. Вӗрентӳ министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, шкул ачисен 70 проценчӗ кулленех хушма пӗлӳ илет. Наркотик серепине лекнисене сиплеме Чӑваш Ен правительстви ятарлӑ программӑсем те хатӗрленӗ. Ӑна валли хыснаран ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Анчах та медицина тытӑмӗнче ӗҫлекенсен умӗнче саккун тӗлӗшӗнчен чӑрмав пур. Малашне наркомансене вӑйпа сиплеме юрамасть, вӗсенчен ирӗк ыйтмалла. Ку чухне ӗҫ йӗркине тата саккуна улшӑнусем кӗртни ҫеҫ пулӑшма пултарӗ. Комисси Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсенчен пулӑшу ыйтас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Ӗҫлекен укҫасӑр юлмалла мар. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисене, студентсене, тӑлӑхсене Раҫҫей саккунӗпе шантарнӑ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтермеллех. Усламҫӑсен ирӗкӗсене те тимлӗхрен вӗҫертмелле мар. Ку ыйтусене яланах патшалӑх шайӗнче тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Кӗрешнӗ ҫынсене шалу памасӑр саккун пӑсакансемпе прокуратура ӗҫченӗсен калаҫӑвӗ кӗске. Иртнӗ ҫулта йӗрке хуралҫисем 26 пуҫиле ӗҫ пуҫарнӑ. Тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн вӑй хуракансем умӗнчи 14 миллион та 875 тенкӗлӗх парӑма татмалла тунӑ. Пуҫарнӑ ӗҫсенче 75 проценчӗпе саплашнӑ пулин те хӑш-пӗр предприяти вӑл шутра панкрута тухнисем те пур, 89 миллион та 200 пин тенкӗлӗх парӑм пуррипе айӑпа кӗнӗ. Чӑваш автотранспа Шупашкарти пӗрремӗш типографи чи пысӑк парӑмҫӑсем. Шалупа патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемсӗр тӑрса юлнӑ халӑха хӳтӗлесси прокуратура ӗҫченӗсен тивӗҫӗ. Ҫак ирӗкпе усӑ курса вӗсен тата 22 предприятирен 70 миллион тенкӗ яхӑн укҫа улталаннӑ халӑх валли шыраса илмелле тумалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Ен пуласлӑхӗ ял аталанӑвӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Ҫакна ӑнланманнисем ял-саласене тепӗр чух тӗпсӗр пичкепе танлаштараҫҫӗ. Унта темӗн чухлӗ укҫа хывсан та усси ҫук теме хӑтланаҫҫӗ. Ял аталанӑвӗшӗн тӑрӑшакан ҫынсем вара ун пек шутламаҫҫӗ. Хӑйсем пурӑнакан вырӑна ҫӗнетессипе, аталантарассипе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмах Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗнче пурӑнакансем пирки. Вӗсем тӑрӑшнипе тата республика пулӑшнипе ялта сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт лапамӗ хута кайнӑ. Манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова Муркашран тин ҫеҫ таврӑнчӗ. Ӑна сӑмах. Паян ялсене аталантарнине асӑрхамасӑр май ҫук. Газ кӗртсе пӗтерчӗҫ, халӗ ҫулсем тӑваҫҫӗ, шкулсене, клубсене юсаҫҫӗ. Илемлӗ те хӑтлӑ ялсенче пурӑнакансен йышӗ чакмасть, ӳссех пырать. Акӑ Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗ те ҫулран-ҫул сарӑлса, пысӑкланса пырать. Паян кунта 800 яхӑн ҫын пурӑнать. Ҫамрӑк ҫемьесем хулана кайма васкамаҫҫӗ, ялтах тӗпленеҫҫӗ. Ӗҫ тупма та, пус ҫумне пус хушма та пултараҫҫӗ вӗсем. Пӗлтӗр ял тӑрӑхӗсене аталантармалли конкурса хутшӑнса 1 миллиона яхӑн тенкӗ укҫана тивӗҫнӗ. Хӑйсем те аякра тӑрса юлман. Спортплощадка сметипе хакӗ ларчӗ миллион та 638 137 тенкӗ. Вунтан 60 процентне пӗр республика панӑ. 982 пин те 882 тенкӗ. 20 процентне эпир Юнкӑ бюджетӗнчен пӑхса хунӑ. И 20 процентне халӑхпа ытти организацисем пуҫтарса панӑ. Сӑмах май, ҫакнашкал спорт лапамӗсем республикӑра нумай мар. Ун пеккисене малашне ытти тӑрӑхсенче те уҫасшӑн. Спорт лапамӗ 1800 тӑваткал метр ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырнаҫнӑ. Кунта ача пахчине ҫӳрекенсем те, шкулта вӗренекенсем те, ял ҫамрӑкӗсем те ҫӳреҫҫӗ. Хӗлле конькипе ярӑнаҫҫӗ пулсан, ҫулла вара футболла выляма пуҫтарӑнӗҫ. Спорт лапамӗ хута кайнишӗн ял ҫыннисем чунтан савӑннӑ. Ӑна вӗсем тахҫантанпах кӗтнӗ-ҫке. Ял вӑл пирӗн тымар. Тымар типме тытӑнсан йывӑҫ та хӑрать. Апла пулсан ял мӗнле шайра аталанасси чи малтан хамӑртан килнине манас марччӗ теҫҫӗ вӗсем. Ҫак хоккей курупки вӑл пире анчах мар, шкул ачисене темелле вӗт ҫапла ячӗсем. Эпир часах шкула каятпӑр. Кунта пирӗн физкультура урокӗсем вара пулаҫҫӗ. Пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн эпир. Сывлӑхлӑ пулас тесен пирӗн ачасен яланах спортпа заниматься тумалла. Пирӗн ҫакӑнта ӗлӗк хоккейный площадка пулнӑ, но питӗ япӑх пулнӑ. Эпир ҫакна питӗ-питӗ хытӑ кӗтнӗ. Ял халӑхӗнчен укҫасем пуҫтарнӑ, унтан районтан укҫа уйӑрса панӑ. Ҫавӑн пек тӑрӑшнипе администраци, президент пулӑшнипе, ял халӑх пулӑшнипе эпир ҫакӑн пек питӗ илемлӗ хоккейный площадка туса лартрӑмӑр. Юнкӑ ачисем питӗ туслӑ, пӗр ҫемьери пек пурӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне яланах пулӑшса пыраҫҫӗ. Спорта та питӗ юратаҫҫӗ. Кунсерен сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса час-часах ҫӗнтерӳпе савӑнтараҫҫӗ. Мана кунта килӗшет. Куна конькипе ярӑнма пулать, хоккей выляма пулать. Эпӗ шутсӑр юратап хоккей выляма. Эпир Чӑваш Республикинче йышӑнса пӗрремӗш вырӑн. Каран кайса Ульяновска. Ҫанта йышӑнса ҫиччӗмӗш вырӑн. Муркаш тӗлӗнмелле илемлӗ тӑрӑх. Кунта ӗҫчен, тарават та ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне яланах пулӑшса пыраҫҫӗ. Пур ӗҫе те пӗрле тума тӑрӑшаҫҫӗ. Район администрацийӗ те вырӑнти халӑха май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Район тӗрлӗ проектсенче хутшӑнать ӗнтӗ. Ҫавна май республикинчен те, федерацинчен те эпир сахал мар пулӑшу илетпӗр. Сӑмах май илсен, кӑҫал эпир 129 миллион ҫулсем аталанасси ҫине килессе шанатпӑр ӗнтӗ. Вӑл вырӑсла каласан «Безопасные качественные дороги» проектпа килет пирӗн пата. Эпир хамӑр енчен кирлӗ чулӗ хушса софинансировани те пӗр вырӑсла каласан укҫа-тенкӗ хӑварнӑ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ вырӑнти социаллӑ сфера аталанмашкӑн, социаллӑ сферӑна аталанмашкӑн та чылай укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр. Кашни ҫулах 15-20 миллионтан кая мар культура учрежденисене тата вӗрентӳ учрежденисене юсаса хӑтлӑрах тумашкӑн уйӑратпӑр. Муркаш тӑрӑхӗнчи ялсем аталансах пыраҫҫӗ. Вӗсен сӑн-сӑпачӗ те улшӑнать. Унта пурӑнакансем те хӑйсене шанчӑклӑрах туяҫҫӗ. Мӗншӗн тесен патшалӑх яла питех те пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ункӑ ялӗнче пурӑнакансем вара спорт лапамӗ уҫнипе ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар. Кӑҫал ача-пӑча валли вӑйӑ лапамӗ хута ярасшӑн. Конкурса хутшӑнма документсем тӑратнӑ та ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Денис Ноздрюхин. Ҫӗр чӑмӑрӗн иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗ шывпа витӗннӗ. Ун пысӑк тӳпи тинӗссемпе океансенче упранать. Тӑварлӑ пулнӑран вӑл ӗҫме юрӑхлӑ мар. Мӗнпур шывӑн 2 процентне ҫеҫ ҫынсем апатра усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӑна сыхласа хӑварас тата варалама парас мар тесе Пӗрлешнӗ Нацисен Организацийӗ пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнче шыв кунне паллӑ тума йышӑннӑ. Ҫавна май паян Чӑваш Енри Роспотребнадзор уйрӑмӗ республикӑри шыв тӑрӑмӗ ҫинчен калаҫрӗ. Чӑваш Енре 700 ытла кӳлӗ. Пӗчӗк юханшывсен шутне вара палӑртма та май ҫук. Республика карттине тимлӗрех сӑнаса пӑхсан пӗтӗм ялсем юханшыв ҫумӗнче вырнаҫни палӑрать. Халӑх вӗсенчи шывпа пахчари ҫимӗҫсене шӑварать, выльӑх-чӗрлӗхсене ӗҫтерме илсе ҫӳрет, пулӑ тытать. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем вара шыва вараланнинчен сыхлаҫҫӗ, халӑха таса шывпа тивӗҫтерессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Юлашки 5 ҫулта ун пахалӑхӗ 80 процентран 85 таран ӳснӗ. Санитарипе эпидемиологи виҫисемпе килӗшӳллӗ мар тесе 85 шывпа тивӗҫтерекен организацие пӗлтерӳсем ярса панӑ. Чӑваш Енре Волжск бассейнне кӗрекен юханшывсен тӑрӑмне тӗпченӗ. Иртнӗ ҫул Роспотребнадзор прокуратура ӗҫченӗсемпе пӗрле Атӑла каяш шывӗсене яракан предприятисем тӑрӑх рейдсем ирттернӗ. Ун вӑхӑтӗнче 100 ытла штраф, 27 ӗҫ суда пӑхса тухма панӑ. Микробиологи тӗпчевне ирттернӗ хыҫҫӑн ҫӑлсенче упранаканнисем те, пӑрӑхсемпе киле килекеннисем те ӗҫме юрӑхлӑ тесе палӑртнӑ. Паян шыв кунӗ пулнӑ май Роспотребнадзор ӗҫченӗсем тепӗр хутчен таса шыва перекетлеме ыйтаҫҫӗ. Юханшывсене каяшсем пӑрахса вараламалла мар, мӗншӗн тесен шыв пӗтсен пурнӑҫ та пӗтет. Нумай пулмасть Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑхсен пӗрремӗш съездне хутшӑнчӗ. Ҫак пулӑма кунти халӑх пӗрлӗхӗсем тахҫанах кӗтнӗ. Кунта 600 ытла делегат хутшӑннӑ. Малалла Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби ӳкернӗ сюжетра пӗлме пулать. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче килӗштерсе, пӗр-пӗрне пулӑшса 36 наципе культура пӗрлӗхӗпе 17 автономи ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен йышпа виҫҫӗмӗш вырӑн чӑвашсен пӗрлӗхӗ йышӑнать. Ӑна Олег Мустаев ертсе пырать. Тӗрлӗ пухусене, уявсене хастар хутшӑнма хӑнӑхнӑ йӑхташӑмӑрсем кунта та йышлӑн пухӑнчӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнче пурӑнакан чӑвашсемшӗн иртнӗ аслӑ пухура Чӑваш наци конгресӗн вице-президентне суйланӑ май мана конгреспа пӗрле ӗҫлесе пӗр-пӗрех эпир уставпа килӗшӳллӗн тӗрӗс туса пыратпӑр. Ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах. Тата пирӗн ӗҫ калӑпӑшӗ те пысӑкланса, вӑйлӑланса пырать. Иван Яковлевич Яковлев каланӑ халалсене тӗпе хурсассӑн эпир вӑл туса панӑ пире эсир туса пӗтерекенсене эсир туса пӗтерӗр тесе. Форума Раҫҫей халӑхӗсен ассамблейин председателӗ Светлана Смирнова та килме кӑмӑл тунӑ. Раҫҫейре 193 халӑх ҫынни пурӑнать, вӗсем 277 чӗлхепе калаҫаҫҫӗ. Вӗсене хӑйсен чӗлхине аталантарма ҫителӗклӗ майсем туса панӑ тесе палӑртрӗ Светлана Константиновна. Ӑна валли кашни халӑхӑн ҫыннӑн тӑрӑшмалла тесе шутлать сумлӑ хӑна. Ку тӑрӑхра тӗрлӗ халӑх ҫыннисем тата тӗн конфессийӗсем те килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Малашне те ҫапла пултӑр тесе мӗн тумаллине Чӗмпӗр кӗпӗрнаттӑрӗ Сергей Морозов каласа кӑтартрӗ. Калӑпӑр, 2019-мӗш ҫула Халӑхсен пӗрлӗхӗн ҫулталӑкӗ тесе палӑртма хушу кӑларнӑ. Пуҫтарӑннисем ҫак хыпара хӑпартлансах йышӑнчӗҫ. Кунта Чӗмпӗр облаҫӗн ертӳлӗхӗ тӗн пуҫлӑхӗсемпе пӗрле килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳсем те алӑ пусрӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов чӑваш халӑхӗнчен илсе килнӗ салама пухӑннисем патне ҫитерчӗ. Пурсӑра та хӗрӳллӗ салам, сывлӑх, ырлӑх, телей тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Тӗнчипе ҫӗре яхӑн чӑвашсен пӗрлӗхӗ пур. Вӗсем культурӑна, йӑла-йӗркене тата чӗлхене ытти халӑх йышӗнче ирӗклӗн аталантарса, туллин кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑннинчен пахи нимӗн те ҫук тесе палӑртрӗҫ пухӑннисем. Пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Шупашкарти культурӑпа ӳнер институтӗнче 19-мӗш хут «Кӗмӗл сасӑ» конкурс иртет. Кӑҫал фестивале хӗр ытла хӗрпе каччӑ хутшӑнать. Анлӑ Атӑл юрату сӑмахӗ, пыл шӑршиллӗ ешӗл ҫӑкӑсар. Чӑваш Ен, Иркутск, Тюмень пур Раҫҫейӗн 11 регионӗнчен чи илемлӗ сасӑллӑ юрӑҫӑсемпе пултарулӑх ушкӑнӗсем Шупашкарта пуҫтарӑнӗҫ. Чӑваш наци конгресӗ пуҫарса янӑ фестиваль ҫулсерен сарӑлса та хӑватланса пырать. Унта хутшӑнакансен йышӗ те ӳссе пырать. Эстрада артисчӗсен хӑйне евӗрлӗ лаҫҫипе танлаштарма пулать ӑна. Малтан пулманччӗ пӗр ансамбльсене халӗ хутшӑнтарттаратпӑр ҫак конкурса. Кӑҫал вара регионсем ыйтнипе пулчӗ-ха ӗнтӗ ытларах вӑл. Эпир 40 ҫула ҫитиччен ҫитнӗ ҫынсене те хутшӑнма ирӗк патӑмӑр кӑҫалхи ҫул йӗркелӳ комитечӗпе. Жюри енчен илсен кӑҫал питӗ сумлӑ жюри, пурте ятлӑ ҫынсем. Конкурс-фестиваль пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Шупашкарти культурӑпа ӳнер искусствинче 11 сехетре пуҫланать. Каҫхи улттӑра вара ҫӗнтерӳҫӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш евӗр пулма, тӗл пулсан ентеше яланах хаклама. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ҫӗмӗрле хӗрачи Виктория Транчук НТВ телеканалта палӑрнӑ. Унта вӑл «Ты супер» кӑларӑма хутшӑнса чӗрӗк финала лекме пултарнӑ. Халӗ пирӗн ентеш черетлӗ тура хатӗрленет. НТВ телеканал ирттерекен «Ты супер» конкурса йывӑр шӑпаллӑ, пултаруллӑ ачасене тупса палӑртас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Хальхинче Мускава 13 ҫӗршывран 80 ытла хастар пуҫтарӑннӑ. Вӑл шутра Ҫӗмӗрлери Виктория Транчук та. 13 ҫулхи хӗрача уйрӑмах акӑлчан чӗлхине кӑмӑллать. Ҫавӑнпа конкурсра та вӑл акӑлчанла юрланӑ. Игорь. Крутой композитор, Сергей Лазаревпа Юлианна Караулова юрӑҫӑсем тата Виктор Дробышев продюсер ентешӗмӗрӗн ӗҫне пысӑк шайра хакланӑ. Ун сасси тӳресене тӳрех килӗшнӗ тӑваттӑшӗ те Викӑшӑн сасӑланӑ. Ҫӗмӗрлери культура ҫуртӗнче вырнаҫнӑ ҫак пысӑках мар пӳлӗме Виктория ҫичӗ ҫул каялла килнӗ. Ун вӗрентекенӗ Наталья Шкунова пӗлтернӗ тӑрӑх хӗр пӗрчин пултарулӑхӗ тата хӑйне евӗрлӗхӗ тӳрех палӑрнӑ. Судьба этого ребенка ну, довольно сложная. Викӑн шӑпи ҫӑмӑлах мар. Малтанах вӑл вӑтанатчӗ, вӑхӑт иртнӗҫемӗн хӑнӑхрӗ. Пултарулӑхӗ вара тӳрех палӑрчӗ. Анчах та ӑнӑҫу ӗҫлемесӗр пулмасть. Вика вара йывӑрлӑхсенче хӑраканни мар, ҫав тери тӑрӑшуллӑскер. Мускава каяссине пӗлсен пурте хӗпӗртерӗмӗр. Халӗ вӑл унта кукамӑшӗпе пурӑнать. Телефонпа ҫыхӑнсах тӑратпӑр. Викӑн Хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсене шутласа та пӗтерейместӗн. Сцена ҫинче ҫеҫ мар, вӗренӳре те вӑл аван ӗлкӗрсе пырать. Халь вара Вика кукамӑшӗпе Мускавра НТВ телеканал ирттерекен телепроектӑн черетлӗ турне хатӗрленет. Уншӑн вара кашниех сасӑлама пултарать. Кун валли телеканал сайчӗ ҫине кӗмелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Денис Ноздрюхин. Кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Мальвина Петрова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.